Hola, hoy hablamos sobre los perros pastor alemán. Son una de las razas de perros más populares y versátiles que existen. Estos perros son conocidos por su inteligencia, habilidades de entrenamiento y lealtad a sus dueños. También son utilizados a menudo como perros de trabajo, incluyendo su uso como perros de rescate, perros policía, perros guía para ciegos, y mucho más. Además de su versatilidad, los pastores alemanes son perros atléticos y enérgicos que necesitan mucho ejercicio y actividad física. Son una excelente opción para los dueños activos que disfrutan de hacer ejercicio y pasar tiempo al aire libre con sus mascotas. Si estás buscando un perro inteligente, leal y versátil, el pastor alemán es una excelente opción. Asegúrate de hacer tu investigación y de estar preparado para brindarle a tu perro la atención y el ejercicio que necesita para ser feliz y saludable. Gracias por ver, y no te pierdas mi próximo video sobre las mejores formas de entrenar a tu pastor alemán.